Pemirsa, pengempon Pura Puseh Katiagan antusias mengikuti prosesi melasti ke Segara Watu Klotok, di mana prosesi ritual itu serangkaian karya memungkah ngenteg linggih, mapadudusan agung yang puncaknya dilaksanakan Rabu 20 Maret yang bertepatan dengan Buda Manis Medang Sia. Upacara melasti tersebut digelar serangkaian dari karya memungkah ngenteg linggih mapadudusan agung. Pengempon Pura Puseh Katiagan sudah berkumpul di areal pura, kemudian melangsungkan prosesi melasti dengan berjalan kaki bersama-sama sejak pukul 7 WITA hingga tiba di Segara Watu Klotok pukul 9 WITA. Saat prosesi melasti ke segara, iring-iringan ribuan krama yang mengenakan pakaian putih dan kamben atau kain kuning. Sekretaris Prawartaka Karya, Ida Bagus Nyoman Putra Biomantara mengatakan, prosesi melasti ke segara bertujuan angamet sarining amerta kamandalu ring tlenging segara atau mengambil sari-sari kehidupan di tengah samudra. Itu sebabnya pada ritual ini dilakukan nunas cita kamandalu ke tengah laut menggunakan jukung atau perahu. Bersamaan dengan itu juga dipersembahkan pakelem ke tengah laut. Dudonan upacara upakara sane kamargiang rahina sane mangkin inggih punika melasti utawi mekiis. Melasti mawit saking kruna melas lan asti. Melas punika wantah masahang. Asti mangda sida kapanggih. Dadosne malasang mala mangda sida kapanggih sane suci. Tios ring punika kadi aturang titiang iwau taler kabaos mekiis. Mekiis punika iis, ngelasin, ngedasang. Dadosne sekanan, sekancan, sekananing mala i manusa, malaning gumi, malaning jagat punika kakedasang mangda sida bersih kedas. Ida Pratima Pralingga Ida Betara makasami, Ida Betara ring Pura Puseh Katiagan, sapunika taler Ida Betara ring Pura Dalem Gandamayu, Pratiman Ida, sane pinaka pratiwimba, perlinggian Ida kairing melasti. Punika makakobok ring tepining segara. Kairing melasti raris anganyutaken malaning jagat, papa klesa letuhing buana, angamet tirta kamandalu. Lebih lanjut, Ida Bagus Biomantara menjelaskan karya ini dipuput dua sulinggih, yakni Ida Pedanda Gede Putra Sida Mentemuku dari Griya Jaksa Bangli dan Ida Pedanda Gede Jelantik Giri dari Griya Gunung Sari, Priatan Ubud. Sasampun upacara upakara melasti kaastawayang antuk Ida Pedanda Siwa miwah Ida Pedanda Buddha, ngantos puput mula palining upacara ngantos muspayang, muspayang pamelastian. Raris jagi mapakelem, mapakelem utawi nglebok banten maduluran salaran, mamargi raris saking Dermaga Kusamba nyujur ka tengahing segara. Dijelaskan juga usai melasti ke segara pada siang hari dilanjutkan ke Pura Melanting, Dasar Buana Gelgel. Di sana dilaksanakan prosesi Ida Betara memasar. Setelah itu Pratima Ida Betara kembali ke Pura Puseh Katiagan. Hendra, Bali TV.